Titik A. Tunog A. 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 Aso. A. Araw. A. Apoy. A. Anim. A. Ahas. A. Atis. A. Abokado. A. Aklat. A. Apat. Tandaan, ang titik A, tunog A. Titik E, tunog E. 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 X. E. Elepante. E. Esponja. E. Estatwa. E. Aeroplano. E. Estante. E. Emosyon. E. Hélice. E. Ensaymada. Tandaan mga bata ang titik E. Tunog E. Titik I. Tunog E. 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 Ibon. E. Isda. E. Ilong. E. Itlog. E. Ilaw. E. Ina. E. Ipis. E. Isla. E. Itik. Tandaan mga bata ang titik I na may tunog E. Titik O. Tunog O. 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 Orasan. O. Oso. O. Oregano. O. Okra. O. Opisina. O. Origami. O. Ospital. O. Otap. O. Oto. Tandaan mga bata ang titik O. Tunog O. Titik U. Tunog U. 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 Ulap. U. Ubas. U. Usa. U. Ulan. U. Uod. U. Unggoy. U. Unan. U. Utak. U. Uwak. Tandaan mga bata ang titik U. Tunog U.